didimanyisha nchapita mwibidi. Funjila mwanjelu wa chisumbu cha Benedita baba mwefesine. Udi mugwate mitotu mwanda mutegeta muchanza chenda cha baluma. Wenda munga chimwabitegelu mwanda mutegeta. Byamyendu byenza nempawunyi. Udi wambane. Njimumenya byonsi byudi mwezi. Njimumenya muvo mukwata mudi mubikola. Mulama kabidi luturu. Njimumenya mudi ubenga benji ba malumabi. Uvo muteta bavu bajambane. Tudi ba apostolo. Babo kabayi ba apostolo. Wewe kujandula mudi bubene jishima. Ujine luturu. Uvo muvo makenga bwalu bwayi. Kuyutekesha mumaboko. Kadi bwalu bunji nkuji wila. Mbwafa udi kuchimuna nga bukumpala. Na nkuvuluka muvwa kulu. Wewe kufwa na fanshi. Ujilengeshi. Weza bumuvo mweza kumbangili. Kuyimujilengeshe. Nenfika kudi. Mumushe chitekelu chebe cha miendo pa mwaba wachi. Kadi ujini jakalenga. Mwalu udi mubenga malu abene Nikolaita. Amumundi mwabenga meme. Biji nyuma mwipo ambile bisumbu bya Benedita ba. Yonsu ujina macha kumvwa asangane kumvwa anyi. Umvwe. Baji bachimuna. Nenganyisha wabaje chimuma cha muchi wa moi. Udi mulufangu lwa mfije mukulu. Funjila mwanjelu wa chisumbu cha Benedita baba musimirna ne. Wakumpare ni wandekelu. Uvo mufwa kadi mupeta cha kabili moyo udi wambane. Njimumanya muvwa bubaku kengeshe. Mbakushi ya mufeli. Kadi bwa kwambe bimpe. Udi ne byungu. Njimumanya mujibaji bajamba bene yuda bakujana. Kadi kabene bene yuda to. Bari chisumbu cha bantu ba jabolo. Kuchinyi makenga aji makuinjila. Teleje bim. Jabolo nanu tete. Nele bama bakulu di munkabi. Neba nukenga shamatu kujiku. Wewe. Ukolesha mumoyi. Na shabu wakumwana lufu. Nenkupesha moyi wakashiribuka alumbanje. Iginyuma mwipo ambile bisumbu bya Benedita ba. Yonsu ujina macha kumvwa asangane kumvwa nye. Umvwe. Baji bachimuna. Kaba kumwana lufu luibiji. Funjila mwanjelu wa chisumbu cha Benedita baba muperi kamane. Udi ni mwele muto wankanza muchanza udi wambane. Njimumenya mwaba udi usobe. Mwaba udi nkwasi walumu wa jabolo. Wewe udi munda matabikole. Kwena mumvile. Na shefa vabuba shifa kwenu wako. Kujijabulu sombela Antipas. Uvo munjadi kila malu mwenda mo. Kadi mwalu bunji nkuji wila. Mpadi bamo bakulu dibita bajilongesha dia balama. Balama vulongesha balaka. Bwasaka bere Israeli kujenza bibi. Kemu vabuba jeminyini ya nyama milambula nvije. Benzaka bidi malu obuntu. Kwenu kujika bidi bajibita bajilongesha dia bene Nikolaita. Nanku ujilengesha. Chanana. Nefika kuja mumpinjeu. Nenduisha bantu wabeni mwele ujufatuka mukana mwana. Bijinyuma mwimpa wambila bisumbu bya Benedita ba. Yonsu ujina macha kumvwa asangane kumvwa nye. Umvwe. Baji bachimuna. Nemba pesha mana masokome. Nempesha kabidi yonsu waku di bulusoka lutoka. Lufunda jine di fiadifi. Jidi muntu kayimumanya. Amuju di feta. Funjila mwanjelu wa muchisumbu cha Benedita baba muti ya tirene. Mwana wanvide mugulu udi ni meso wakenga bukapya katemba. Maga sabalakana bucha muchikunza jibobu bengululu. Bafini nuje uji wambane. Njimumanya byonsi byudi wensi. Njimumanya mudi munanga. Mungita bani moyumwa. Munkwachila mudi muni chisumi. Mwikala kabjini lutu. Njimumanya mudi midi muyebe ya matukwa mifita ya mbangilu. Kadi bwalu bunji nkudi wila. Mpa uji ulengulula malu ayizebele. Mukaje uji ujamba mujiya mwambi wanvije mukulu. Uji ufambula bantu bani. Ubalongesha bwabeza malu abundu. Baje midini ya nyama milambula nvije. Mvo mwanji kumutangila mutanchi. Bwajilengesha. Kadi kana muso kulekele malu enda abundu to. Nenku ne musamishi. Ashara mubula.
nenkenga shikabili bikole bavo benza nende malo abundu pajibuka bayibalekelanga na nente neshibeshe bana benda bonse nenku bisumu byonse bya Benedikta bene bimanyene mema njinjingulule menji ni majinga bili munda mwa bantu nenfuta muntu yonse wakunuki bilonde shele malo avo imwezi kadi nwenu Benedikta babakobo ba mukisungu kya muti ya Tiro kandi wabita bujilonga shedi byeti kandi wabalonga bili bantu ababambane malu masoko majabu njinu shaji kilene jena mwakunomekele bushitubu kwa buto kajinu lama bimpa binu jinabi tone fanga Afrika baji bachimuna bakumbeje bingi musotoni kundekelu nemba feshe bumfu mbwa bisambe bikwa bumvu mufeta kuli tatu wanji neba biludikali dikombu ja chamu neba bizazi mujibuba zaza ngesi ya jubu nemba feshe kabili mutoto wanchishi bijunyuma mwimpo wambile bisumbu bya Benedikta ba yonsu jina macha kumva asanga na kumvwanye umvwe